Cek. Ya. Shalom, selamat hari Minggu di kita semua. Sebelum kita mulai ibadah Minggu kita hari ini, kita bersaat teduh sejenak. Saat teduh dipersilahkan. Saat teduh selesai. Huria nahina holongan itu hata Tuhan Yesus Kristus. Pinasaat matabe tusude hita ruas ni huria. Namar pungu di minggu Advent na paduahon sadarion. Di gereja manang pedi bagas nabe. Selamat Advent madihita saluhutna. Songon topik ni mingguon mandok mubama parade dalan dituhani ta parade madirita ta pauba marohata lau manomu Tuhani. Bagasan radio ni roha kupasahat mangoluku kupain baru madiriku manomu haroronai. Nuaing matikina pai baru diri mangolu di bagasan holong ni debata jalagabe pasu-pasu tuh maliang. Tapuji ma debatata, taedehom ma ibana, sitopa daging dohoton dita, mardede mahita sian buku ede nomor 30 sia ayat sadaro di tolu, di ayat tolu laus jongjong mahita.
hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi parbadia na tumo palangit dohot tanoon, amen. Songon duhut-duhut do saluhut daging, jala songon bunga-bunga ni duhut-duhuti do saluhut hasangapon ni jolma, nunga malos duhut-duhuti, jala nunga marurus bunga-bunga nai, alai na hot do hata ni Tuhani, rodi saleleng ni lelengna. Sai burju mahora si rasa mate, dungi lehonok kumatuho, tupal hangoluan, haleluya. Martang yang mahita ale amanami na di Banua Gijang namandok mauliate dohami tuho ala di pabotohon ho tuhami marhite hita anakmu Tuhan Yesus Kristus nalausal pusogot langit dohotano alai na hot do anggo hatam rodi saleleng ni lelengna akup ni ikon patar do sogot saluhut jolma di jolom ni habangsa paruhuman mi sai asima roham dihami pahot marohanami marhapor seaon di hatam marhite-hite ton di parbadia padungo mahami jala paringgas hami martangiang asa marlas ni roha hami paimai mahon ho jala asa dapot hami hangoluan na sora suda, amen. Marede mahita sian buku edde nomor 42 ayat 1 dohot 2.
Tatangihom mapatik ni debata di minggu Advent na paduahon sadarion. Ima patik parjolo sahatu patik paupaton. Patik parjolo. Audo Jahoba debatam ninna debatata. Dan jadi marakup ahu bayanonmu debatam. Dan jadi ganaonmu, jaladang jadi sumanonmu, manang ahana di banua ginjang, dohotna di banua tongahon, rodina di bagasan aik na di torud ni tano, yang go tunggabe si sombaon, manang si oloan. Patik patoluhon, dan jadi dohonon guar ni debata, yang go soture dalanna, aihona uhumna dosogot, akana marsineang di guarna. Patik pau paton, ingot hamu mapabadiahon ari minggui, dina onong ari maulahamu nasasiolaonmu, alai anggo ari papituhoni, ari paradiana ni Jahoba debatam doi, dan jadi ho mangula anggo dina sadari, manang anak mupe, manang burung, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isi ni hutani halake, namangebati hutam, ai dina onom ari do ditopa debata, langit dohot tano, dohot laut, dohot dasa isina, dungi maradian do ibana di ari papitohoni, di bahini do umbahen na di pasu-pasu debata Jahoba, ari paradiana ni Jahoba. Atong rap mangidogogo mahita tu ado pani debata. Ale Tuhan debata, saya pargogoy mahami, mangulahon na humbar tu patikni. Amin. Mari de mahita sian buku Ede nomor 174 ayat sada do tolu di ayat tolu los jongjong mahita. Poti madosata tu ado pani debata tapa uduk marohata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jalan abonar
parasi jala partalup ni roha jala nabasar doho, saimar pangulahi maroham ni dahami, dibaheni saise sama sude dosa nami, dang adong nahu pangasahon hami dukon ni asi ni roham, hati guoran na pinatupa ni anak mudo nahu pangasahon hami tu jolom, dibaheni pasonang jala apuli mahami, aka nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegema hata baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata. Songolot dohata ni Tuhan Jehovah nunga di arsai ho au marhite sian aka dosam. Jala nunga di lojai ho au marhite sian aka hajahatommu. Au tutu au sadiri manalesei aka pangalausim ala ni hadirioku. Jala dang behu paingot-ingot aka dosam. Hasangapom ma di debata na digijang. Marede mahita sian buku ede nomor 707 ayat 1 dohot 2. Hatani debata nagabe turpuk epistel di minggu Advent na paduahon sadarion imana tarsurat di Maleaki tolu ayat sadaro di opat tajahama marsikat sorin idama suruokuma suruaku asa dipadiri dalan di jolokku dungi topum maro tumopot jorona Tuhan na niluruamuna dohot suruan ni papadanan na hinahulungut tomuna idama na Roma ibana ninna Jehovah Zebaot. Alaikum isema
konjong, molot pataridahon udana dirilina, ai songon api na panuka do ibana, jala songon sabun di panusti. Jadi hudul ma ibana hira si pangalala dohot si papita perak, asa papitaon nang halak lepi, jala lalaon na nasida laho papitahon songon sere dohot songon perak, asa gabe si buan pelean si panganon nasida tu Jahoba di bagasan hati goran. Jadi terbahe Jahoba mamakokolongon pelean si panganon binaheni Juda dohot Yerusalem, songon uju di aka tahun mula-mula. Ima sahatna martua doakan na tumangihon hatani debata jalan no peopsa. Amin. Maredde mahita sian buku Ede nomor 541 ayat 2 dohot onom. Di ayat onom laos jongjong mahita. Tidakko maha porsiotai songon nahina tidakko ni dongata saha porsiaon di sandok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo na suatu dosan na tumbuh palangit do tanah au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai imana tinubuhon ni si Maria na gabe-gabean sianton di porbadia andorang sobubuhan ido tuhata na tumon na bernit di panghukuman ni Silatus na mate tarpajal do ibana di hau na pasilang na tuat tu banuatoro dumitanom na mulak mangulu di ari patuluhon na manaik tu surgo lahudu tu siamu ni debata Jahoba amanai pargogo na suatu dosani di sima pai mamulak sol tukang manghukumi halak na mangulu dohot na mate au porsea di tondi parbadia jala adong sada huria nabadia huria hato panela Kristen akan nabadia dohot da sesani dosa dohot dihatai namandok mulak mangulu sogot daging ni halak nong mate dohot yang uluan na sorasida. Amin. Mari dia mahita tabegema lagu pujian sian seksi perempuan.
Tabege ma tik-tik namasa di huriata dina samingguan. Tabege ma tik-tik namasa dihita na samingguan 5 Desember 2021. Majelis Jemaat HKBP Bincarum menyambut dengan sukacita Bapak Ibu dan saudara-saudari yang hadir bersekutu dalam ibadah minggu hari ini, baik yang di gereja maupun yang di rumah masing-masing secara live streaming. Bagi Bapak, Ibu dan saudara-saudari yang baru pertama kali bersekutu dengan kami ucapkan selamat datang. Bila ada yang memerlukan pelayanan gereja, hubungi Majelis Jemaat HKBP Bincarum. Horas ma dihita salutna. Yang pertama, nama minggu. Nama minggu hari ini adalah Minggu Advent kedua, tahun baru gereja, yang artinya masa menantikan juru selamat dengan topik minggu Mubama Parade dalam Dituhani. Dan hari ini akan dinyalakan 2 lilin Advent, dan gereja kita juga sudah mulai didekorasi untuk mengarahkan hati dan pikiran kita untuk menyambut kedatangan Tuhan melalui perayaan Natal dan kedatangan Tuhan yang kedua kali. Yang kedua, pelayan firman. Hari ini pelayan firman untuk kita adalah Pendeta Roni Simorangkir STH. Beliau adalah pimpinan jemaat HKBP Perumnas 3 Parung Panjang Resort Bincarum yang sudah diucapkan pada Minggu 22 Agustus 2021 yang lalu dan menjadi bagian pelayan full timer HKBP Resort Bincarum. Kami atas nama majelis dan jemaat HKBP Bincarum mengucapkan selamat datang dan selamat melayani di Resort Bincarum. Kiranya Tuhan memberkati pelayan Amang Pendeta. Yang ketiga, kebaktian malam Advent, Natal dan Tahun Baru. Diberitahukan kepada kita semua anggota jemaat HKBP Bincarum dalam rangka menyambut Advent, Natal, Tahun Baru, maka kita akan melaksanakan kebaktian malam pada pukul 19 di rumah masing-masing melalui rekaman YouTube yang akan dimulai lagi hari Senin 6 Desember 2021, dan linknya akan dibagikan di WA Group HKBP Bincarum. Diharapkan semua keluarga bisa mengikuti ibadah tersebut dan persembahan dapat dikirimkan ke rekening Huria atau amplop persembahan pada hari Minggu. Yang keempat, kegiatan Resort Bincarum. Pada hari ini, Minggu 5 Desember 2021, selesai ibadah akan dilaksanakan rapat Resort Bincarum di gereja ini dengan peserta pendeta, perhalado resort, ketua dewan koinonia, ketua dewan marturia, ketua dewan diakonia, ketua seksi sekolah minggu, ketua seksi remaja, ketua seksi pemuda, ketua seksi ama, ketua seksi perempuan, ketua seksi lansia, badan audit resort, bendahara huria, para artawan huria, dan seorang utusan sintua untuk membahas laporan pengulauan pendeta resort dan laporan pertanggungjawaban sekben, laporan badan audit resort, dan juga membahas serta menetapkan program dan anggaran di HKBP Resort Bincarum tahun 2022. Diharapkan semua ketua seksi kategorial dapat hadir di rapat ini. Yang kelima, rapat seksi dan rapat dewan sudah harus dilaksanakan untuk evaluasi RAB 2021 dan juga pembuatan RAB 2022, dan hasil evaluasi dan prakonsep RAB 2022 sudah harus masuk ke dewan pada tahun per Minggu 12 Desember 2021, dan diharapkan semua program dan anggaran seksi 2022 tidak lagi copy paste dari tahun yang lalu, tetapi harus berorientasi untuk kesehatan, kesatuan hati untuk melayani.
sehingga tidak perlu diadakan pertandingan atau kegiatan yang hanya menonjolkan perseorangan, tetapi harus mengedepankan kelompok dan kebersamaan. Atas perhatian dan kerjasamanya kami ucapkan terima kasih. Rapat Perhalado pada tahun dilaksanakan Sabtu Minggu 18 dan 19 Desember 2021 untuk menggodok ajuan program kerja dan anggaran dari setiap seksi dewan untuk dibuatkan menjadi prakonsep proker anggaran 2022 yang akan disampaikan ke Rapat Perhalado, diikuti oleh para tahun, bendahara, TU, ketua dewan, dan uluan. Rapat Perhalado Partonan dilaksanakan hari Selasa 21 Desember 2021 untuk membahas prakonsep yang sudah dibuat pada tahun menjadi konsep proker dan anggaran 2022 yang akan dibawakan ke Rapat Huria, diikuti oleh semua sintua, calon sintua, dan pendeta. Rapat Huria dilaksanakan Minggu 26 Desember 2021 sehabis ibadah Minggu untuk membahas LPJ Uluan Huria, Ketua Dewan, para tahun, Badan Audit Jemaat, dan menetapkan konsep proker anggaran 2022 menjadi program kerja anggaran HKBP Bintarung tahun 2022 dengan orientasi tahun kesehatan, diikuti oleh semua perhalado, semua seksi, dewan, badan audit, perwas, perwakilan minimal 3 KK per paneroi. Dimohon supaya paneroi dapat mempersiapkan minimal 3 KK ruasnya untuk mengikuti rapat huria tersebut. Yang keenam, kelas CD intensif pekerja dan mahasiswa. Diberitahukan kepada semua para naposo, pekerja, anggota jemaat yang belum CD bahwa gereja akan membuka kelas belajar CD secara online dan on-site sesuai dengan waktu dan jam kerjanya. Untuk itu diminta kepada orang tua agar mendaftarkan anak-anaknya untuk mengikuti kelas CD pekerja dengan membawa fotokopi surat baptis dan diserahkan kepada tata usaha. Yang ketujuh, keperluan sketsa desain gereja. Untuk melengkapi persyaratan dalam mengurus IMB gereja, tim perizinan akan meminta tanda tangan persetujuan atau tidak keberatan dari warga sekitar gereja dan juga KTP anggota jemaat sebagai pengguna. Gereja kita membutuhkan gambar sketsa bangunan yang akan dibangun. Untuk itu dihimbau kepada anggota jemaat yang mempunyai kenalan atau yang mempunyai keahlian menggambar sketsa bangunan gereja baik 2 dimensi atau 3 dimensi supaya dapat menghubungi tim perizinan melalui Saudara M. Nelson Butar-Butar. Yang kedelapan, selamat ulang tahun. Seluruh jemaat dan majelis HKBP Bincarung mengucapkan selamat ulang tahun kepada anggota jemaat yang merayakan ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan periode 5 Desember 2021 sampai 11 Desember 2021. Firman Tuhan berkata, jadi akhirnya saudara-saudara, semua yang benar, semua yang mulia, semua yang adil, semua yang suci, semua yang manis, semua yang sedap didengar, semua yang disebut kebajikan dan patut dipuji, pikirkanlah semuanya itu. Filipi 4 ayat 8. Selamat ulang tahun, Tuhan Yesus memberkati. Warta keuangan. Rekapitulasi keuangan Minggu 5 Desember 2021. Jumlah penerimaan minggu ini 20.786.001 rupiah. Jumlah pengeluaran 10.249.700 rupiah. Saldo surplus 10.536.301 rupiah. Saldo minggu yang lalu 322.240.150 rupiah. Jadi saldo per 5 Desember 2021
Rp332.776.451 di luar deposito huria dan dana perizinan. Sonima tikting nama sa dihita na sa minggon, duhata nama masuk-masuk. Tapuji matuhata marede mahita sian buku ede nomor 38 ayat sada dohot 2. Dameni debatana sumurung sian saluhut roha ima mangarajai ate-ate dohot pikiramuna di bagasan Kristus Yesus tuhattai. Amin. Pria hina holongan ni Kristus Yesus nang penaung ditik-tikkon taringot tu hadirion nami alai buedo takas upata dahok kami diri nami adorang sohu patolhas jamita di minggu sadarion ia guar nami padita ronni simorakir inata dijabu boru nainggolan tian pangururan samosir atikadong dison perpangururan ditadda do anggo simatuaku alamantan guru huria tian situa ma perjolo di HKBP pangururan di palumeo debatado dua danak tuhami sada bawa siakangan semester waluman waeng di Universitas Kristen Satya Wacana si nomor 2 kalas onom SD pabuaya ya manginang sotong diri puhamu bedoli-doli au iruna huwa biari ate jala hami marhobas di HKBP Perumnas Parung Pajang Resort Bincarung Bogor nunga 3 bulan hami ojak di resort tahun
Alai memang odo pe partikian bui hamiro tutonga-tonga ni huriat taon. Jala dang bui rap dohot hamiro inang padita ala adong si hubasan nasida mengajar musik dohot mengajari kor remaja naposo di huriata. Alani atas guar ni keluarga dohot sudah ruas ni HKBP Perumnas Parung Pajang hupasat hami matutonga tonga ni hita saluhutna horas marihita tadadu ngalibo goron songon nagalido hamu mangalusiaw. HP hami nakkening jam tonga pitu masian parung dang sarapat dope hola dileon nakkening boru silalahi do hami mangalang minum kopi semangat do hami hamu dang semangat nawa do naso lomoro hamu mangidaw narakuma. Asa tadana lomoro hamu alusiamu majo sahala na itu hami horas marihita ido halak Kristen. Alani hamu manami nanami hatan debata turpuk jamita di minggu Advent na padua honon tersurat di Evangelium Lukas bidutulu ayat sada sahatro di ayat onom hujahama di bagasan goar ni Tuhani pasal 15 tahun hina raja ni Kesar Tiberius uju Pontius Latus manggonggomi luat Judea ditikki ni akar raja naopaton si Herodes di luat Galilea si Filipus dongan nasaama di luat Iturea dohot Trakonitis si Lisanias di luat Abilene uju si Hanas dohot Kayapas si Tuani Malim Roma hatani debatatu si Johannes anak ni Sakarias di halongonan gabe di popot ibana masadok luat humaliang batang aik Jordan di jamita hom mapadidion hamubaon ni roha laho pasesaho dosa hobartu natar surat di buku perjamitaon ni panurirang Jesaya suara nina majuju di halongonan paturehamu madalan di Tuhani pahorno pamuma si dalananna ikon guhad donasa rura jala si parejeto donasa dolok dohot butul-butul si patigoro dona bekuk jala si padus doson namar buki-buki jala idaon ni nasa daging do haluaon nasian debata ido yang go sahakna. Huria hina holongan ni Kristus Yesus seorang bijak berkata, lebih baik menyalakan satu lilin daripada mengutuk kegelapan. Lebih baik menyalakan satu lilin daripada mengutuk kegelapan. Ungkapan bijak dan sederhana itu saudaraku mau mengingatkan kita, ungkapan bijak dan sederhana itu mau menjadi sebuah motivasi di tengah-tengah kehidupan kita sebagai anak-anak Tuhan untuk bangkit dan keluar dari kebiasaan hidup kita, untuk bangkit dari keluar dari kebiasaan, dari zona nyaman kehidupan orang-orang yang berkata pengikut Kristus, keluar dari kebiasaan yang cenderung hidup dalam fantasi, yang sering hidup dalam ilusi, yang sering hidup di tengah-tengah angan-angan, yang sering pada saat ini justru berselancar di dunia maya. Kita diminta keluar, kita diminta harus melakukan sebuah perubahan. Sebagaimana Yesus adalah seorang pemimpin out the box, keluar dari lingkupan, keluar dari kebiasaan manusia. Kita juga orang-orang Kristen saat ini disuruh keluar dan bertindak, melakukan aksi nyata yang penuh arti dan makna. Saudaraku yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, di zaman kita saat ini orang cenderung dan orang begitu lihai, orang begitu pintar mengutarakan berbagai teori, mengutarakan berbagai konsep, mengutarakan berbagai pendapat di tengah-tengah perjalanan kehidupannya. Tetapi nol di dalam pelaksanaannya. Bahkan ketika diminta untuk memberikan sebuah solusi, jalan keluar dari sebuah keterpurukan,
banyak orang sulit untuk memberikannya. Banyak orang sulit untuk memberikan jalan keluar solusi di tengah-tengah perjalanan kehidupan ini. Alai mas saimalo mangalehon pendapat teori dohot lan asing. Manami hobar tusi manuaeng na pinatolhas ni jamitaon. Hobar tusi mana masa namar suara panurirang Johannes di halongonan. Pada saat itu songon naung dia begenak kening diturpuk jamitaon uju hina rajaan ni Kesar Tiberius dua Judea dohot opat akka raja nabonggak nabolon dohot akka malim marhuraja di tonga-tonga ni bangsa Israel, panggonggomi yang justru tidak lagi takut kepada Allah. Panggonggomi na justru hanya mementingkan mencari kemegahan marluba-luba pasobbu tagasna di tonga-tonga ni perdalanan ni nguluna. Mereka hanya mengejar kekuasaan. Mereka hanya mencari hal-hal yang membuat diri mereka sendiri bahagia. Bahkan marluba-luba holan pasobbu tagas tung takas dotarida akan nagogo manggosa-gosa nagali. Orang-orang kuat pemimpin bukan melindungi orang-orang yang lemah, tetapi justru menindas. Bahkan pola didok madubu akka nametmet, madubu akka nasusa. Mereka justru berlomba-lomba menunjukkan keegoisan mereka masing-masing. Dada hola panggonggomi di tengah-tengah ni harajaon. Bahkan di tengah-tengah persekutuan sekalipun, di tengah-tengah ibadah akamalim, si boto surat, panungganei, dohot halak parisipe mengalului akka pangomoan. Saluhutna diulana sida mangai tu dirina sadiri. Hanya untuk memuaskan keinginan mereka tanpa pernah memikirkan, mempedulikan orang-orang di sekitarnya. Di situasi si songonima amanginang di partikian namasa si songonima disuruh Jahoba mana posona si Johannes marsuara martikting di tonga-tonga ni halongonan. Di daerah Jordan marsuara nagugo masih Johannes madok, bertobatlah paubahamu marohamuna. Bahkan di dok si Johannes hamu ale akka anak ni ulok dari paubahamu marohamuna, bertobatlah. Metanoia ninna panurirang Johannes. Bertobat adalah kata yang sering kita dengar. Adalah sebuah kata yang mungkin saja sering juga kita ucapkan. Akan atora solo do didoktu akena konna ia pauba madirim. Akan atora sakaina petudonganna olo do madok ia tapauba ma. Memang begitu gampang mengusapkan kata pertobatan. Tetapi pertobatan, bertobat bukan hanya kata-kata. Pertobatan itu bukan lip service. Tapi pertobatan itu harus real action. Pertobatan itu bukan hanya lewat ungkapan semata. Alai ikon marhite-hite pabahenan. Ikon marhite-hite sada hataridaan di tonga-tonga ni parnguluon. Jala ido di patolhas panuridang Johannes. Dada hola didok paubahamu marohamu lalu sae dao. Alai hado didok panuridang Johannes. Paubahamu madirimu lehon hamu madirimu na didi ninna. Artinya pertobatan itu ada wujud nyata. Ikonarong dohataridani pertobatan. Ada aksi nyata dari sebuah kata pertobatan itu sendiri. Molo diturpukod didok didihamuma. Padidihok kamuma dirimu. Muba mahamu. Lalu di tengah-tengah zaman sekarang. Di tonga-tonga ni partikyata sinuaing. Yang sudah semakin canggih.
yang sudah semakin luar biasa hebatnya teknologi. Bagaimanakah kita akan berkata, paubahamu marohamu, mubamahamu, bertobatlah. Amanginang di partikian sinuaing sada hasomalan ni jolma aha manamasa. Aha manamasa manginang partikian ni jolma nuaing. Adong donat nabudari hujaha seorang ahli dari Amerika Serikat, dia membuat sebuah singkatan, saya cabai kalau nggak salah saya cabai, orang lebih cenderung sekarang cabai katanya. Saya kurang ingat apa kepanjangannya. Dia mai boleh makatai dongan nah lalap marhua. Benar sekali. Itu. Alay naking na mga lusi yakin do adang na marhape dah. Alay mo lutung marhape pehamu di gereja donok kudo bertobatlah. Ini gereja bukan tempat kita untuk berselancar di dunia maya. Kita datang ke gereja beribadah bukan untuk melihat bagaimana status di tengah-tengah dunia zaman ini. Kita beribadah ke gereja benar-benar mau bersekutu dengan Tuhan. Dada naeng mamereng status nidongan songo dia mah. Ahadu di surat jolma di Instagram mah di FB na do di sudah macam. Bukan itu. Tujuan kita datang beribadah. Nak kining hudulau saya hutahiliot dohamu dopak kamu. Saya hubereng do adong dotong manyo pempon. Saya martangyangi do Tuhan no pas marjamita do masiga sinyal ni handphone nain naro aku. Gitu. Sinyal nai do dang handphone nai dah. Anggo handphone muneo nang pula sega sinyal nai mah. Ya. Satu kebiasaan sekarang di tengah-tengah zaman, alai molo tadokon ya madokon ni remaja napa sebulung. Pendeta itu gaptek gimana? Bahkan dohonon natu-natu rasna. Mama kan kolot, bapak kan tinggalan zaman. Nah poso bulung, ingat ungkapan seorang pendeta, jangan pernah katakan kepada orang tuamu kolot. Kalau kau pintar sekarang ingat gara-gara orang tuamu. Kalau kamu hebat zaman ini gara-gara orang tuamu. Mungkin orang tuamu hanya tamatan SD, tapi kamu bisa sarjana. Jadi kalau warna poso bulung yang bilang mamanya, mama itu kolot ketinggalan zaman, bapak itu kolot ketinggalan zaman, pendeta Simorangkil sekarang berkata, bertobatlah. Hidup. Unang dokon na kolot omakmu manang bapakmu. Mereka adalah orang-orang yang hebat. Tapi justru di zaman sekarang amang inang dada holan nat yanak kobe natoras pengolo songon nilalap. Adong natuare sada hubereng di dunia maya dotongon di media sosial mangam masahala danak alay martang yang ibungot tamudo na minggu nasalpu bulan nasalpu kebetulan sibuk dojol marihitaan gabe tim sukses nih pemilihan kepala desa. Nah, jadi adong masih ada ina baru si morakir mon nate. Nama ngalak marga marbun, adong bisa marga marbun. Ya. Jadi alana adong ke marga marbun ruas ni huriaon maruda tu awiro naik kudok. Jadi huingot topu. Kan jadi ilian amat todo hepeng tuinatai asa itu horikan ni loppa hape lo lalak mainaton holan ala ni mengurus tim sukseson jadi isuru mamangan geleng hape nang iloppa ikan ipiak kom masongoni martangi yang madat dana kibotang murutang yanga ali Tuhan asi maroham sigai mahempon ni umakihin asa ilean o mangan denggan ni naima. Jadi artinya manginang dada holan napose benuaeng nalalap berselancar di dunia maya. Orang tua juga sering sekarang bahkan di tengah-tengah di meja makan ketika anak-anak berkumpul dengan kita lalap hita di sana makna meniup handphone iso bapak na di sana nak ujung sudah sibuk dengan handphonenya masing-masing. Gabe hurang ma persauran di tengah-tengah di rumah tangga. Iman waing suara ni si Yohanes di tengah-tengah ni para saurata. Hai pengikut-pengikut Kristus, anak-anak Tuhan bertobatlah. Patupa hai baruon di tengah-tengah ni Muluta. Patupa hai baruon di tengah-tengah ni Bagasta. Patupa hai baruon di tengah-tengah ni keluargata. Dakuboto manginang adong dope di tengah-tengah ni hitaon. Molo botari ikor mangan. Amatai inatai do sudah geleng. Ramo lo di kotaon ngajarang nyate. Ngajarang ngamauli. Alanya alasan imadamang borhak manugut mulak borngin. Dana pe borhak lao sikola mulak botari. Jamopak pe mulak sikola mudum mak gabedang bue berak mangan.
Sehingga tidak ada lagi waktu bersama-sama di tengah-tengah rumah tangga, duduk bersama lalu rak martangiang. Sada hasomalan dihita hatiai. Dia kana pinukan ina tua-tua na barjolo molo kana seorang di bona pasogi do pehamu songonau. Molo berengnya di sonai rata-rata seorang di Jakarta ibu gurun nama kamu ate. Nah, alana dang bisa tabi pardo pahamu na bersuhi-suhi songonau rupani. Nah, molo seorang dihita do perak mangat donatorasna do tianakonna. Ipiak mama tiar hudul maisi. Ay dang bui pajulu-julu mangan buasa. Ay sotong gabi sarong si pangano ni parpudi. Ido sa sitong na anggo mulana. Tetapi secara filosofi bukan karena itu. Alay justru marhite-hite na rap hudul. Rak mangan, rak martangiang. Disido dipodai natora sakaya nakonna. Ujung na lam denggam ma para saoran. Dalam kitab bilangan itu jelas dikatakan, Paula hulak mengajari anak komu, podahoni ditikki, raphamu hudul-hudul, manang merdalad-dalan, manang lahomodom hatahon hatainina, alai sonari, nunga maolbe, jala nunga jarang tajupangi si songonim, di tonga-tonga ni parsaurata, alai pos doroha, anggo ruas ni hakabibi bincarungon, di pasomal-somal hamudo pe di tonga-tonga ni bagasmu. Amed doi. Hidup berarti ragu-ragu doa mudang toho bedang ilahoni. Hidup. Kalau memang itu benar-benar kita lakukan, kita akan berkata amin. Hidup. Huriah hina holongan ni Kristus Yesus, dia mana yang dohono ni terpuk jami tahun. Setiap orang berhak untuk bahagia, setiap orang berhak untuk memperoleh apa yang dia rindukan, apa yang dia inginkan di tengah-tengah kehidupannya. Tetapi firman Tuhan mau mengajarkan hatani debata marhite-hite panurirang Yohanes naing dohononna. Jangan pernah halalkan segala cara untuk mendapatkan kebahagiaan itu. Jangan kamu gunakan kekuasaan, kesempatan, huasona adong dihoholan mangalului lasni rohai tanpa kamu alaskan itu dengan takut akan Tuhan. Idona perjulu. Ikon marhabiara dongolu ni jolmai tu debata. Ikon tok-tok kita marojahan di bagasan habiaron tu debata. Di tonga-tonga ni pardalanan ni ngolutta. Filosofi orang Batak yang paling terkenal dan selalu itu diucapkan. Dia mai toluha. Ahar yamang inang. Naparjolo tahayaharo. Hamoraon. Napaduaon. Hagabion, patuluhon, hasangapon. Jadi molodang arong natuluhon, dang bahagia ima molo tolak ukur filosofi orang Batak. Zaman dulu. Jadi molodang maranak dang merboru, hola maranak godang nagabi guarni. Nah ikon maranak merboru pi 10 tolu, maranak 10 pitu inna. Orang noto beyate, manangahay. Ala ido sebahagia, itukah benar kebahagiaan? Bukan. Jadi Muhammad maaf, naso arong dadanak nadang bahagiai. Siapa yang mengatakan kalau orang tidak punya keturunan tidak bahagia? Ada kita mau menjaminnya? Tidak. Torop halak dang marianakon, tetapi justru mereka berbahagia bersuka cita. Alai torop dojol magodangi anak konna alai dang bahagia matai do tinatai puasa. Ayolan na diarsaki anak konna terus. Hidup. Jadi bukan itu ukuran kebahagiaan. Lalu ukuran kebahagiaan itu apa? Ukuran kebahagiaan itu sebenarnya sangat sederhana. Bahagia itu sederhana, gengsi kita yang buat mahal. Bahagia itu sederhana, gaya hidup kita yang buat jadi sulit. Itu sebenarnya. Ido kan? Ido manginang? Ido. Murah do bahagiai. Ayolah boy rap hudu la matai do tinatai do geleng ngai jabunga bahagiai. Alai mersiadu mahita asa bahagia ikon tolu mobil tak, tolu jabut tak, ujung ngaroma masih matai tolu mainat tainna. Ima, salah mah itu. Bahagia padahal sederhana sekali. Kita hanya bisa duduk bersama. Aido di dokatan itu tadi di dokonim. Tumagom ma ikau rata mardongan lasni roha daripada anak ni lobu na pinamok mardongan ungut-ungut. Idir tar surat yang manginang. Napa sebelum itu di mana tertulis? Ini yang 3 orang ini. Itu di mana tertulis? Jawabannya cuma 1 di Alkitab. Itu aja ya. Simple. Ido molo par guru malu suku ni dia surati saya sudah itu lalu siamu ma di Biblia mang saya adong dei hai tua hamagu artata
tuaha ma suk-suk bahul-bahul ta. Gok sere di jabualai holan nama si janggula nama tedo tinatai. Tidak ada kenyamanan di tengah-tengah rumah tangga. Merguna doi. Tahu. Asal tiap minggu roi nate tu gereja marboso lison. Sorus marbosolan kan? Nah. Itu kan manginang. Bahagia kah itu tidak? Berguna kah itu tidak? Asa marguna bohado roa matedo tinatai songon nakini ngadong do. Takuboto boruahai alena pasti kuberengi sudia hai dang adong marga simorak resot tuan nami mate na pasti dang marga simorak dang buru simorak nak kening rora masih bocengan nasi do tamatai mermantel hujan luar biasa itu na bahagia sada bahagia deh jadi usuk nak kening amang situa sinaga do tahe amang situa na baru pesiun piga do ruas tarong go 1000 nih daw ngamang 750 terdaftar. Romak tabunan na terdaftar doi anggo namar minggu hira-hira songonima inna. Ai mo 250 kali 2 penga sadia 700 kakak 700 jiwa namar minggon nai hira-hira 1500 jiwa mabuti marupani. Nah, jadi agak ngiri-ngiri sedap babuti mate. Udah do beda baru hanya gerimis buhama moloro nama ngelilihita. Ola nama hola pedita jongjong di do situa. Uriah hina holongan ni Kristus Yesus. Kita sebagai anak-anak Tuhan punya satu jaminan mutlak. Punya satu jaminan kepastian di tengah-tengah kehidupan kita. Dia mai habiari madebata ulahom ma lomoni rohana. Habiari madebata, takutlah akan Tuhan, lakukan setiap perintahnya. Takut akan Tuhan, hidup dalam sukacita. Takut akan Tuhan, pasti hidupmu penuh dengan kebahagiaan. Pasti doi. Dang boydang. Molo mabiar hita tu debata. Pasti do goklas ni roha olop-olop ngoluta. Pasti do marhasonanga kita. Molo ta mabiar hita tu debata jala marpangusadean tu ibana. Pasti do dipa lumehon. Suk-suk akan perlu narikot di tonga-tonga ni ngulut lo bisian na tapi kiri. Karena itu amanginang na poso bulung remaja pertama sekali kita diingatkan bagaimana kita mempersiapkan hari kedatangan Tuhan. Takutlah akan Tuhan di tengah-tengah kehidupanmu. Mabiar mahoholan tu debata di saluhut perdalanan ni belum. Napaduahon amanginang naeng di patolhas marhite-hite terpuk jamitaon. Orang Kristen harus memiliki perubahan. Perubahan pola pikir, perubahan pola hidup. Kita harus berubah. Molo didok akar remaja na poso bulung di HKBP Perumnas Parung Panjang, change your mindset nina. Setiap orang Kristen harus mampu memperbaharui, mengubah mindsetnya, mengubah pola pikirnya, mengubah arah pandangnya. Ikonido. Molodang mampu hita keluar siani. Kalau kita hanya mampu dan berkutat dalam satu kotak kebiasaan saja, kita sulit melihat masa depan yang penuh dengan sukacita. Molo lalap do hita holan sai berkutat-kutat. Nah pasti rotu gereja, habisi hudul, mabigi jamita, pasahat pelean, habisi mulak. Kalau masih hanya sebatas itu cara pikir kita, pola hidup kita di tengah-tengah peribadahan, maka kita sulit untuk maju. Tetapi kita datang beribadah, merdua do, memuji Tuhan, lalu bagaimana cara kita mewujud nyatakan bahwa kita memuji Tuhan, layani yang lain, melayani sesama. Ido halak naung berubah, naung mengubah hidupnya, naung diperbaharui di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Uriah hina holongan ni Kristus Yesus adong sada buku hujaha diguraton dibukui nama bain tertarik kau dibukui holan sada tulisan do dibahen dibukui dia do jumahat babiat sian jolma. Manakah lebih jahat, harimau atau manusia? Sebenarnya nadang tertarik kau mamereng bukui ala tipisiad do alai dong hubereng usaha majudul nai adong sada poin, manakah lebih jahat, manusia atau harimau?
Di dia do no do parogetta senaki seluli di dia do parogen namin narohakku. Isi do HP. Ya. Mana lebih jahat manusia daripada harimau? Ibana do parogen mau sukku nate onang jamu. Boru aro tay boru sianturi iya. Mana lebih jahat? Kalau benar kau nanti jadi menantuku, kalau salah enggak jadi. Ya. Mana? Manusia. Oke, thank you. Ima, inatana jongjong nei pudiam mana kening. Ma, naman dia do jumahat manusia, jol masih bebiat. Nei pudi masa bola sabirangom mas sudah nei pudi. Udah uduk berarti malusna uduk buti ima. Nah, nei sabola siamun paru pudi. Mana lebih jahat yang anak-anak muda itu, remaja sama anak muda itu? Mana lebih jahat manusia atau harimau? Ah, gugur lagi mantap. Manusia ni nana sida. Akka pungwanina manak kining nama de osioni. Ya. Dia do jumahat. Mana lebih jahat manusia atau harimau? Manusia bangirina yate. Lau jumahat tita hamu maddoki. Ale hamu do mangalusi dadang awate. Ya. Di sebelah birakom maju. Dia maka perheladu bereng gudang. Ya. Mana lebih jahat manusia atau harimau? Manusia. Bah, sarupa do sidi parbincara ngombadok manusia. Berarti ujahat do hita buti marupanya te. Ngiri na yate. Alai tabereng mah. Hujaha mabukon lalu dijelaskan di sana seperti ini. Harimau adalah binatang yang begitu menyeramkan. Kuku-kukunya begitu tajam, giginya begitu sangar, dan giginya siap merobek mangsanya. Harimau dakyai marminggu. Harimau dakyai martangian. Harimau dakyai pola merbada. Tu donganna. Dungi di bama mesti toru. Sedangkan manusia setiap minggu ke gereja. Akama merdasi merjas tigor-tigor. Akaina markabaya. Bahkan lau jolo neng merminggu jolo beronding. Rebonding. Ya, jolo rebonding. Marsalon do lan nasinginna. Ya. Ido dibayar di buku do manginang dah. Alai di dokma. Harimau jika dia sudah kenyang, maka dia akan menisahkan makanannya kepada sesamanya. Molojolma dang sanga manarihon donganna. Ido nabinna adong istilah di Mateusi ketika Yesus mangan 5.000 halak lobi 12 apang. Buasa songoninina itu Roma dong parhutanami madok aladang adong disi burubata kamanginna. Ya. Artinya suka mapalastiki kan itu noeng. Jadi anu marapot turia mangan do tayang menurung. Mangan do ya. Suatu ngadong kan nama palastiki buti marupani. Nang pepar parung suatu ni palastiki dah. Nah, itu asamalan ima dibahen ate. Lalu kedua didok harimau tidak mau saling memangsa. Itu. Tetapi manusia saling menyikut, saling membenci, bahkan dibahed di sini. Nasubu itu disoro siap pamangan nih dongan ini. Jadi memang itong do buraturia lusmi memang jadi siap-siap mau rope hami mengalamar dah. Ya. Oke. Huria hina holongan nih Kristus Yesus. Memang itulah manusia, itulah kehidupan kita. Lalu sekarang sebagai anak-anak Tuhan, apakah kita harus masih tetap seperti itu? Apostel Paulus madok di Efesusi, unang maholan narikot di diri matahon alai sarihom madok na di dongamu. Lalu dikatakan juga dalam kitab 1 Yohanes 4 ayat 20 hadidok di sini. Adong kau mau bibilmu? Ada Yohanes 4 ayat 20 taida jua manginang. Anggota bodoh bahasa ni saya ada Yohanes 4 ayat 20. Dan adong nama bibil lo, so tengi bukamu empomu bibil lo usuri buka. Dok maya sugo, dok marong arong marsugo do bigi. Unang pala dok bemerjamita tu soni, inna ba unang. Bahwa di parung ngau ate. Ya. Sada Yohanes 4 ayat 20. Sada Yohanes 4 ayat 20. Bodo isa majaha hita nama
Oke, adong melatih nang situ nami, adong namar buah Bible bahasa Batak mah. Asa tung takas di bahasa Batak na tabuan. Oh ya, namar baju nejo ima nak kining namar boceng adohot ina teu dan udah nih. Ya ba menang. Hamura pe saya uber nak kindiro nang ina tendara kuburu hari nang borsigiro. Oh ya, ba ini nang mah. Hido. Dang padita si morakir madok. Bibelido madok. Pergabus do halak madok dihaholongi debata alai dihosomi donganna. Pergabus doi. Bohama bahenonna makaholongi debatana sonidana na dilabung na pedang dihaholongi. Alania manginang ido na naeng suara hono ni turpuk hobar tu topik minggu sadario mubama bertobatlah. Ganup halak akan asal lelengon mungkin perbada-bada, pergosip-gosip, pak kata-hata donganna, mubama, gabe si partangiang, gabe si pardame. Bagaimana kita mau mengasihi Allah yang tidak kita lihat, sementara saudara kita benci. Jadi suatu ngadong behita perbada-bada, suatu ngadong be parhosom. Saya ma adong najului, adong istilahnya halak Batak, hotel. Hita nunga di Pangaratuanon adalah orang-orang yang sudah lahir sesudah Injil tiba di tanah Batak. Ikon gabesi pardame ma, ikon gabesiula hasitongan ma, ikon gabesiula nadenggam ma di tonga-tonga ningoluta. Suatu ngadong behita perbada-bada, suatu ngadong behita parhosom, suatu ngadong behita nasayolo pahata-hata donganna. Do maya manginang. Mulado kamu dison nak kining boy do rapak roa matai do tinate sejabu alai sasiptong atar rapak roa mar minggu alai yang go sasiptong anak kining dijabu merbadai boy doi alai yang gonan non ise manau sugo roham di gereja ni torima jalang amanginang duk sai mar minggu molo tu padita no sugo rohamu selelengon itor jalak kamu mano paditai nido ida songani ido ulini ha kristenon. Ido borak niha Kristenon naikkan tuhu kota. Kita adalah orang-orang yang sudah dipilih Tuhan berarti kon pardame. Ikon siulah hasitongan. Dakku boto adong do mersugoni roha tu amang pangaribuan di gereja namang. Adong goin nanai. Iman non dipit ai anota saya gereja mas jalang ado. Ido mang. Odaw ngate. Oda songono do. Ale jong pitu. Oh iso do ate ima. Isi manon mersugoni roha tamang pangaribuan betori jalang ma pangaribuan ido. Boy di jalan sono nanti amang, ale pakai amplop. Oh iya, oke. Uriah hina holongan di Kristus Yesus, itulah ciri khas orang Kristen hidup di dalam damai, saling menerima, mardame. Ikon masih jaloan, unang tarok kita si utun Yesus parholong alai holan gok hosom di bagasan rohatta, gok akka nasodenggan. Ido halak nama nomu haroron itu hanipa dua halihon hari dirim. Cabut akar-akar kepahitan dari dalam hatimu. Mula dong marsoal hita Tuhan kita tu bototta salilengon tu tetanggatta ikon gabesi pardame. Ikon gabesi buan hasitongan ikon gabesi partangiang. Alani unang sangadok kamu namo dohodok. Memulerong namo dohodok ipudian boru turi. Masai maos digaruti uluna huida. Oh ma bola solo mobil ramat bagi jamita na gudangan cara te. Saya maosin na uti. Saya garuti kan. Bajo buku deta nomor 420 sada. Unak pala pataru dahod dia hai. Aido gunane kebanu doau. Saya udok do songoni. Kebanu do bibil buku ede. 481. 481. Wido bahasa Batak mamu saya do. Opat walu sada burat turi. Alai harga hatok pada itu ayat na patuluhon ni taida jua manginang dah ayat patuluho tedehon unak sangarong namo dohodok. Oh, sosau depe parmain ngai pamal mau apalagi masau tate.
Nen narhana do rasa pale do konama ngau par mula jadi narhana kan. 481. Oke, sama nong mak, aku tarik pe. Sol sol fa mi do la si do la sol. 3 mol di S. Dapat? Oke. Tadi homme tolu rapi ta 2 tolu ya. Long ni bina tudu honi taholongi airu asni Tuhan taronangi mardame marsi jalangan tatuju sol hotu debata melate burat turi boto hamurit torubaine dei ngarak kini ngarong tulu halak di luar hola marit deh kita masuk ke papungu pilihan namain narohana apa dao gejang ko bejamito noneng tuluar lama muse butima rupani hate iya huria hina olongan ni Kristus Yesus di partikian sinuaeng di do di buku detai nomor 200 sia pakai tikim saunari gunakan waktumu yang Tuhan anugerahkan saat ini bagimu laho merhua mangulahon nadenggan patupahon akahaulion mardame tuaka nahumaliang. Ingat saudaraku, John F. Kennedy berkata, pilihan hari ini jadi penentu masa depanmu. Jangan tunda waktu, pilih hidup yang benar. Pilihan hari ini menentukan masa depanmu. Jangan tunda, pilih hidup yang benar. Sebagai anak-anak Tuhan, kasih uton Yesus, siulah hasil tongan buat pilihan yang pada akhirnya harus kita pertanggungjawabkan di tengah-tengah kehidupan kita. Semua kita akan dipanggil untuk mempertanggungjawabkan. Didok di Matius 5 ayat 37 didok. Dok maolo, yaolo, dang, yadang. Lo bisiani sian na jahat doi. Katakan ya jika ya tidak, jika tidak. Lebih dari situ adalah perbuatan si iblis. Orang-orang yang sudah dipilih Tuhan harus mampu berkata, ya jika ya maka jongjokon hasit tongan. Dan perlu mabiar gabe di musuh yau, gabe di hosom yau daong. Halak si ulaji si uton Yesus ingot ma didongani debatado ho maka jongjokon hasit tongani. Halak batak madok si sugo perhata tikos. Memang si sugu. Alhai ingat ma, upahmu besar di surga ketika engkau senantiasa menyatakan kebenaran itu. Ketika engkau senantiasa menyuarakan kebenaran itu di tengah-tengah kehidupanmu. Molo salah ikut do paingoton. Molo salah peol ikut do patigoron. Idono dinamar rapot parhalado resort molo adong nasopas. Boido tapatikos. Alai dada lau gabe tu persoalan. Dada lau gabi tu perbedaan, so tung gabi diri pamu on nama paso butagas, iko ku barbari jono peditei, adao, taksi barbara ni, alai patik koson, akadia ma bolo adong na hurang tikos, pading ganon, asarap merlojong hita tujolo, pauli ulihon, di tonga-tonga ni ngulutta ganup marsada-sada. Kita semua punya harisma, kita semua anak-anak pilihan Tuhan punya talenta, punya karisma tersendiri. Adong do hita nagabe guru, adong do hita nagabe pertiga-tiga, adong do hita nagabe pengusaha, adong do tok kita akaparkarejo di nasing, alay dang adong di hita na gurudok ate, adong kisong guru gudok, dang ate ikodok nga manangah pe tao ikod lomona dang boy songoni.
dang adong di tonga-tonga ni huria. Jala di tonga-tonga ni huria dang boy masa adong istilah siswa bulu. Ngadi upati bulu nai jala ngai ditutungi no niate. Sude do isa do siswa bulu debata. Debataro na puna huriai, debataro raja ni huriai, jala ikut debataro marsangap di tonga-tonga ni huriai. Unang gabe seseorang, unang gabe oknum, unang gabe kelompok, bukan. Ini gereja adalah milik Tuhan. Ini gereja diberikan Tuhan untuk kita gunakan, memuji, memuliakan namanya. Gabe sude do hita namarna puna di tonga-tonga ni huriaon. Amen doi amangin angate. Amen doi. Unang mabir hamu. Unang iberek kamu adong ko isa siswa bulang konon non ho nama pediton. Bapaling ko hola song naisong kanon mulak kami kan. Itu mulak tu parung ngate. Baling marsudo kamu dang be romang manurung. Mulai minggu naro dang pagarat tapi parung panjang. Ba lau hami resok mahami resok khusus nih ngarupan ikan. Asagay padite resoti bat tersongani mate. Ya, huria hina holongan ni Kristus Yesus. Kita adalah anak-anak Tuhan yang harus menyatakan kebenaran di tengah-tengah kehidupan kita. Alai taingok ma. Ikon saurdo do hata dohot pabahenan ikidotong. Nolo tadok songonom ma. Bah, tapatupa. Unang tadok songonom ma. Baik kamu ma huriai, baik kamu ma kursi songono sonon. Alai marsilio leho nasalidok. Ima tatu paki ma songon nakining laho tu perizinan. Rak manu paki ma ruas ni huria. Hola mangaliak KTP maol kan. Saya maus KTP. Dok mahamu apa ini? Inna musea te amangate. Aido. Ima. Berarti dang saurdot hata do pabahenan na ikon saurdot do. Molo didok na yang pauliulihon berarti kita juga mau memberi ikon olo hita marsilehon-lehon. Ola dino nakining sanang go hubere ngamang manurung. Idi do tikting waeng parhepengos nanoraku. Tenek kubereng buharon waeng. Adong do mangalek ka molateon ruasot tu pedita di parung di bicarungon sanaraku lape dang adong kubereng di wartai. Adong gua mang. Adong gua moliate mai Tuhan ido dah. Kuliahano doha mulateo tu bedita. Ido tadda ni jol manaung terpasu-pasu. Ido tadda ni jol manaung makangoluhon pasu-pasu no debata. Molo di parung pajang dung masuk kami siamang manurung. Bapino makma 7 juta sa minggu ha mulateo butima. Nima. Alai sude mai tu huria teh. Ido. Ya, huria hina holongan ni Kristus Yesus nanaeng paduahon pasahaton ni turpuk jamiton di tonga-tonga ni perdalanan ni ngolutta. Sesudah kita memiliki perubahan pola pikir, memiliki perubahan pola hidup, memiliki perubahan karakter, lalu kita akan memperoleh anugerah dan sukacita dari Allah. Setiap orang yang mau menyerahkan sungguh-sungguh hidupnya hanya kepada Tuhan, maka dia akan memperoleh sukacita, anugerah yang melimpah dari Tuhan. Nah perpu dia manginang. Penrosi berkata dalam sebuah tulisannya. Penrosi yang kita damukan, ada kamu mana ada si Penrosi? Penrosi pendeta Roni Simorangkir. Ya, dia berkata, belajarlah mengalah sampai tak seorang pun bisa mengalahkanmu. Belajarlah merendah sampai tak seorang pun bisa merendahkanmu. Ido mutihana perpudi. Naeng pasahaton iturpuk jamiton. Setiap orang yang sudah mau bertobat, setiap orang yang mau menantikan kehadiran Kristus kedua kalinya di tengah-tengah dunia ini, maka mari kita belajar mengalah sampai tak seorang pun bisa mengalahkan kita. Belajar merendahkan diri sampai tak seorang pun bisa merendahkanmu. Tuhan Yesus memberkati. Amin martangiang mahita. Mauliate puji-pujian ale Tuhan di pasu-pasum di ngulu nami, di ramoti di dongani hodo hami Tuhan. Di perdalanan di ngulu nami. Bui hami ro sian tongani bagas nami betu, tonga-tongani huriamon. Dot suang songonya karuas ni huriam na tongon nuaeng mangihuton permingguon di bagas nasidabi. Oh mana masu-masu mangaramoti hami. Mana bailas ni roha itap ni naung hujalo hami be. Atam naung sorang di tonga-tonga nami. Marurat merperbui mai Tuhan. Asa tutusi tutu mahami gabiak kasiula hatam. Gabi tutusi tutu mahami itidangim di tonga-tonga ni portibion. Har-har masyak kami be akka rohadiri. Har-har masyak kami be akka pangalaho naso hinalomohon ni roham. Gabi siula hatami mahami. Ipatupa hasit tongan di tonga-tonga ni ngulu nami be. Ali Tuhan, pasu-pasu mahatami.
asa saluhut na ruas ni huriam nau begesa gabiak kasih ulah hatam sitid dangim di tonga-tonga ni portibion. Pasu-pasu masaluhut na ruas ni huriam HKBP bincarung siada danak na met sikola minggu remaja na poso bulung sahat tunaung lansia pe ramoti nasida di tonga-tonga ni perdalanan ni ngulu nasida be. Dabayak kasilas ni roha itap ni naung jinalo nasida. Namarlas ni roha di bagasan minggon di ulang tahun hatu tubuh suang songon ni ulang tahun perdongan saripeon. Dailam tabailas ni roha nasida. Ajari nasida manadda hinadenggan ni basam. Hinadeaknya kanauli naung jinalo nasida masa jupang di tonga-tonga ni nguluna. Akenakon namin dari parsikolahan na mengikuti ujian di bagasan minggu-minggon lehon bisuk pada usian mara asa toktong nasida marlas ni roha marulupulup. Akenakon nami naung sidung parsikolahan na patudu maparkarejuan hobar tu kemampuan nasida bi. Akenakon nami naung jupati kina mardongan saripe patuduhom masih rokap ni toddi nasida bi na hobar tu lomo ni roham. Asa makoron las ni rohai dingolu nasida. Ali Tuhan, secara khusus sebuah kami maditang yang nami di Obason, akaruas ni huriam na di bagasan parsahiton, na peak di rumah sakit, manang di tongani bagas nasidabi, peak di lagi-lagi pudumanna. Ape hom matangamu naguk pasu-pasui majama pamatang nasida, har-hari nasasahit, mabiu ti sopa motoan nasida. Gabi marlas ni roha nasida marulup-ulup, mamuji-muji pasangapo. Molo tunggalepe pamatang pardurui alayang go pamatang parbogasoni ari-ari madipay baru merpakirimon tiak karagam ni pasu-pasu na naing jalon nasiako pasu-pasu maakan aposom situa naung pinaujakmu di huriam HKBP bincarungon asa margogo nasida hobas mangula akkaulaonna gabe marsangap wali Tuhan pasu-pasu mana posom amang padita si hobbing terlebih mana posom amang padita pajaitan songon uluan di tonga-tonga ni huriamon parbisuhi parsahalai asalam marbisuk manguluhon huriam HKBP resort bincarungon asa marhite-hite pakkubasion yakana posomia le Tuhan lam marsangap marmulia ho lam tutorop na halak na mamuji-muji pasangap po mau liate madi ho Tuhan ubuak kami maditang yang nami ruas ni huriam na makirim di hagabion pare anak konon ape hom matangamu naguk pasu-pasui majama bortian nya kaina na masihol makirim di hagabion pare anak kononi masa jupai di tonga-tonga ni ngulu nasida marlas ni roha manasida marulup-ulup hinorhon ni mau liate madi ho Tuhan saluhut gulmit ni ngulu nami upasahat hami maholan tu bagasan tangan para siami desa dosa nami asa unang pangabati noni ya kapaso-paso na ikon masa jupang di ngulu nami mariti Jesus Tuhan nami jalo matangiang pamujion nami say saut ma lomo ni roham di ngulu nami amen. Tapuji tu hatta maredde hita sia bukwede nomor 544 ayat sada dohot udu na laos tapasa ma pilihan tu huria. Oh
Hai baruon ni roha ima nagabe hisu dinalaho manomu-nomu haroro ni Kristus. Bau baroha ima marhite hauduhon ni roha laho mangukap dalan ni Tuhan itu bagasan ngoluta di bagasan Kristus jupang ma haluaon nasian debata. Tapai baru maroha dohot pikiran nang rohata di nama nomu-nomu tuhata. Sai patuduhon ma pabuan naung ibaru rohata ima marhite ngolu na ibaru namian di bagasan haholongon ni roha. Tatadikom ma roha na buruki jalahot mahita di bagasan haluaon nasian debata. Tapauduk marohata tapasahat mapilian na tatpaungon tu debata martangiang mahita. Ali debata amanami na diban wagijang hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na denggan dohot nasaw libasa na mauliutus. Upasahat hami masian na nilihom mi tu hami pilian nami tuho. Say jalo mai gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asa hupar hasya kami pilianon. Pati bulhon na rajaummu di tonga-tonga ni huriam. Dohot di portibion. Buhay marohan ami marhite-hite todim. Asalam hutad dahami. Godang ni silehon-lehom mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale Tuhan debata nasian nahinan jalana mangulu rodi saliling nililingna. Kuingot hami sadariona kana mate sian hami. Naung pajolohon tulabungmu. Dihodo anak hisu ni banua gijang. Jala diukap hodo idiakan na mga sahon Tuhan Yesus Kristus. Narukado rohanami sadarion. Marningot ajal nami. Dohot haheheon ni daging diari sugut. Mauliate marohanami tuho. Ala ditubuhon ho hami tu pakirimon na mangulu. Gabi parto hap hami di hanguluan na sorasuda. Dada na madili hami diari parningotanon. Alay na malungud do hami di sabulon ni dinami. Nung nga torop dongan nami naong nialapmo. Tau si paingot do ujung nilakka na sida di hami. Bahen pakirimon mida Tuhan Yesus di ujung nilakka nami be. Saya sungguli maroha nami mabahit tiruan na denggad diakka pinopar nami. Saya puli mana marsak roha dohot akka namatean asa unang mga dungi jala madeli na sida. Say taiti maroha na sida mamereng do pak gijang. Say lehon todim tuhami asa takas di hati dakkon tuhami. Naung dohot dohami anakmu. Jala panean diarta na di banua gijang. Saya padao magangguni roha sian hami. Asahut haporsiaon nami maniot Tuhan Yesus si Pangului. Adorang hubolus hami rura linggoman ni hamatiani. Molohomur mata nami be ukap mamata ni roha nami.
asa takas ni idadalan tu hasonangani, molo halang dilanami, sabinoto be makuling, parguguy mahami marhite toddim, asa terjun hami, aliamang, sahat tu tangammu ma, todikku, sai patiur hian rohanami asa hubas lakkanami, jalasonang hami laho mate di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen alia manami nadiban wagijang, sai pinorbadia maguarmu, sai Roma harajommu, sai saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang, lehom matuhami sadarion hanguluan siap hari, sesama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mahamu di bagasad dame, jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu, jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata ma bohina tuho, jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata ma bohina tuho, jala di pasaur homma damena tutodim. Amen. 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 Kami perhobas di minggu sadarion, perhalado, di musik, dohot multimedia pasahaton, selamat hari minggu madihita saluhutna, horas. Untuk punguan Ina, kita jangan pulang dulu ya. Punguan Ina semua jangan pulang dulu. Maaf, tidak apa-apa.